على شاطئ البحر di pantai. Waqafa Amir ala syatil bahri asran. Amir berdiri di pantai pada waktu asar. Wa syahada sufuna tasiru yaminan wa shimalan. Dia melihat perahu-perahu berjalan ke arah kanan maupun ke arah kiri. Ba'duha yasiru bi sur'atin, sebagian di antaranya berjalan dengan cepat. Wa ba'duha yasiru bi bu'in, dan sebagian di antaranya berjalan dengan lambat. Waqad rafa'at kullu safinatin 'alaman fawqaha, sedangkan masing-masing perahu itu mengibarkan bendera di atasnya. Waqafa Amir sa'atan min naharin farihan masruran bi hadzal mandharil jamil. Amir berdiri pada suatu waktu di siang hari dalam keadaan senang lagi gembira dengan pemandangan yang indah ini. Wa kanat kullu safinatin tahmilu bada'a, masing-masing perahu itu membawa komoditas barang dagangan. Wa ala dhahriha al-musafiruna alladhina yuqibuna as-safara bisufuni sayfan, dan di atasnya ada orang-orang yang berpergian yang suka melakukan perjalanan dengan perahu pada waktu musim panas. Li'anna al-hawaa yakunu 'alilan, karena udara menjadi sejuk. Wa bisyita'i yaqil al-musafiruna bisufun, pada musim dingin sedikit orang yang melakukan perjalanan dengan perahu. Li'anna al-barda yakunu syadidan, karena udara sangat dingin. Nadhara 'Amir ila al-amam, Amir melihat ke arah depan. Fara'a asy-syamsa takhtafi syai'an fa syai'an, dia melihat matahari tenggelam sedikit demi sedikit. Fil bahri, di laut. Hatta ghabat tamaman, hingga tenggelam sempurna. Fa dhahara al-qamar wa an-nujumu min hawlihi tamlau as-samaa'a nuran, kemudian muncullah bulan dan bintang-bintang di sekitarnya yang memenuhi langit dengan cahaya. Waqafa Amirun yufakkiru fi hadzal 'alamil 'ajib, Amir berdiri memikirkan alam semesta yang indah ini. Alladzi khalaqahullah, yang Allah ciptakan. Wa khalaqal insana fi ahsani taqwim, dan Allah ciptakan manusia dalam keadaan yang paling indah. Wa qara'a qawlullah ta'ala, dia membaca firman Allah ta'ala. Rabbana ma khalaqta hadza batila, ya Allah, engkau tidak menciptakan hal ini secara sia-sia. Subhanaka faqina adzabannar, maha suci engkau, karena itu jagalah kami dari siksa api neraka.